bafethu yazi bafethu kweyi-one engixakayo ne like iyaniconfuse nyana andiyazi manye amajita acinga njani phofu namathekeni andayazi acinga njani yabo ekuseyemfethu ngoDisemba ngoku phofu noba ingengoDisemba ngoku yabo ewe ezenzekayo ezilotini jo kuyakwazi ungena abantu abayi-2 fika babulale kwanto engaphakathi la kwezena esilotini kwinxelo kungaxatyelwanga kungenziwanga nix yabo angamoya omdaka ezinye iindawo zithwele yabo abanye abantu bathwele ngabantu yabo kuze ibhizinesi zabo zibhume funeka kuchithakala igazi yabo ya nale wena tama lewe yozula nje yabakuDisemba ekogreni vethu yabo jo kule weekend esisuka kuyo ngoku ikhona enye ividiyo bendiyibone yamajita anqenqe phantsi gcwele indlu yonke jo ligazi yabo imizimba phantsi dutyilwe nesilotini jo yabo abanye abantu andiyazi bacinga njani bafethu yohlukana nezimokolo bafethu yohlukana noyohlala ezimokolweni yabo xa nifuna utywala hamba nohlala ezindlini amanobuthenga yabo nibuye nihlale endlini yabo niyekele weyenu uhambe nisela nje endleleni bafethu mani yabo anisibheke bafethu and ke subuya ebusuku fethu basubaya ebusuku yabo xesha lithina mangabeki phandle fethu.